Mari. Mahoro. Bite. Urakomeye. Cyane. Niyo kusohoka ugiye. Gusica mbere ndabona waberewe cyane kandi mbona umenga waje wagamburutse isashe. Ngoma fata urugendo. Shugira uje ko je nanje kuraba nari ndagukumbuye numva noza gutwiba ndayaga nawe. Sheri ngomba manuke Bujumbura ari ibintu bitume ngenda surprise. Gahunda kujumbura yari kutabimbwiye kuvejo. Nukuri sheri byashitse surprise kandi usaba ko ngenda zishobora gusimba. Ndagusaba wihangane. Ndazi waje tuyageze. Ya je nanje turage kukunda. Okay. Sheri no gusaba wihangane kwe. Wihangane kwa ngoma. Ariko uzogaruke ejo tuyageze. Sheri ntubabare. Sawa nta kibazo kandi bishatse. Okay, ama nukuri nzokuzanira iki? Shokora. Nzogereza sheri wenda ukunda. Kandi urazi icyo nkokora kandi ndagishobora. Oh, mama. Kibabu amahoro. Ni mort. Wa. So, ego gusa nyene gusa kubera nafise gahunda ahantu ngenda mugatasha nyene gatoye umwanya sivyo sheri unini. ama ndazi ko sanutse kuba wumvise mvuze mama baju nyene nkamuramutsa nyene ukuntu gusa byinshi tuzobiyaga nyene gusa nta ngorane nimwe hari sivyo ntabyo dushaka kuyaga je wambwiye ko atanganya ufise no mu nzu ngo kwicara ubwira imana kujumbura mugo yaraje kuraba bisiguri arashobora kuba afise ikintu ashaka ko tuyaga nyene tuyage nyene umwanya muto yihama nkaca ngenda gusa none nyizera none no ivyo bintu nimwe bivugane rero hamaca genda none numanya muto gusa no gusaba sheri taza kuyaga kuri telefone no sinkene umuntu ambesha bivuganire ngaha mangende ko ndibaza si ibintu binyegeza none wewe nkunda je ndagukunda kandi nawe urabizi gusa birashobora gushika sanga ivyo bintu no ivyo nivyo nakeneye kumva mbwira mufana ikintu ndibaza ngirije kubwira okay mbwira ivyo aje kubwira yo hamwe biravana hari ibintu bisabwa ntabyumva bibaho kandi kuko twahinganije nawe uhenda nkiri kuri Weta. Basha kuma telefone ngo moto pass banagushye mu WhatsApp kora mu moto pass amanaguhereje. yarutsa mukwe ngo moto pass amajeme ni kugira uci umukobwa ari Si byiza benzo gutanga moto telefone ngo moto pass. nta birebire nkeneye kumva bikiri kimugenza we nawe ukomba gusa Ya wega nini. we noti yuko uyu none uzi none yuko uyu ugakabora reka kugisha nukuri basi wowe tuzoyicara basi tuyage fresh none yuko ukigomba gushaka Wenda kwakije wowe nyishure mugari ko avugana n'abantu zimaze mbirira n'ibiki. reka kumuhisha mubwire jewe ndamuzi ntekereza none uzi yuko uyu tuyage nyene fresh gusa reka gutwingariye Burega kutwenga ndavuga. basi muga Rego gikiziza. riyeze nawe uri ngaha mbaziriza umukobwa kugenza kuko je byananiye umviritariye none ntubize uyu Davuga amajambo menshi. gusa none we nkunda none gusa nyene urumva nyene Reka kuncereza turazi kubije ngo mageri gusa jago biranangaye. Davo bino bintu wese wapika. Davo bintu by'ubuswahili ubyihoza. Ihana na wewe uri umujama mugaje sishaka kuvuga ibyo wavuze. umviriza cyane ari kuguhenda jewe uyu ndamuhakira kintu cyose ashaka sawa kuva ku maguru gushika ku mutwe nije ndamumenya ikodi y'inzu iheze nijewe ndiha urumva rero ndakubwiye ati byose ubimenye hari ibindi ushaka umbazi yasire byose utera Ndaguhimana. biriza nimba umwambika nimba umurihira ikodi y'inzu umenye ko ujyana umushori wanje kandi dukundanye imyaka myinshi none ikibazo ibyo rero ugomba gutekereza ikibazo kiri he ndamuha ibyo ashaka ahubwo wowe uraraba neza ntakuva inyuma je ndamuha icyo ashaka kile kintu cyose ibaze byose sawa reka turindirira hano Uri kibora wana manakubwiye. Wewe sasa na manakubwiye uri kibora. Haje byo gufata decision. Nanaje kunene gufata decision. Wana muri gikoka kivyibusha cyane niho gisigana kijya. vyibushe urabona uryo kuri cyaki naramba Nani bintu kuri kompika nibi. ingorane nayo ujye ntuzemere aramunda Ta iya mbiri bugari muga kanyirane byose muhira Davu by'ubugugu byihuza.
we ndiko nakubwira uwo umuntu aguha byose kanone ijya ngoma nkijya nawe ko genda ugende bitorere umuti nyene urumva nyene Jackie utobore Jackie ntumbona hasi nyene urumva wowe nyene wowe tuzobisubiramo tuzoyaga mu nyuma muga nyene urumva nyene umva je tuzaga mu nyuma usigaranye no kwandika no kurihira inzu Ibaze. okay cyose ndamuha genda ntacyo ufitayera niko bimeze apana kuzurayaga na kila muntu wese akaguha icyo ugomba ibaze genda